chim thei puai leilung ngaikhial gam saw. Damlai lungngai sumpi zing hi, pêl tang ka kana gam. Leilung ngai mitthi hul ta'n a, ka ka lai ni bei ta'n a. Aw Lalpa, mêl mu ka ngâk la, aw bei mai ta lei chim um. Kan ngen a che. Lalpa, hei Pu Lawna hian a tu leh fate'n in leh lo an din a, in leh lo thar mu beiseiin, in thar luah lut dan a tâk leh em em a. Chute pawh chu Lalpa theih tawkin a tu leh fate pawn tih hlawhtlin tumin hna an thawk a ni a. Mahse Lalpa, he khawvela in leh lo an din chu hmu hman lo turin ti hian mual min liamsan ta a. Mahse vawiinah hian van khawpui ah ropui takin nangin min lo hmuak tih kan ring. He khawvela kan in leh lo sak te chu chhe leh thei a ni a. Mahse chhe tawh lo tur chatuan nunna lallukhum khumin Lalpa nangin chhandamtu in i lo kuangkuang tih beiseiin Lalpa kan rawn thlah liam a ni e. Khawngaih takin Lalpa, keini kan hnenah min awm chiang la. Pu Lawn ka pau chu nat leh hreawmna, harsatna, damloh mangan buaina tuar leh tawh lo turin ani chu lo chawl ta a. Keini a kalsan te hi tlangin Thlarau Thianghlimin min thlamuan la, min vengin min awmpui tlat ang che. I khawngaihna kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Aw le, ni khat sa ka ngaitua. Parking pass ti haw le, phai lam chu hi ti, police inspector khat in, zia le chun gate dong second gen lang ka la, ka ngai ti ka, an ti ti. Lam ka lam ding kha, form ka fill up le, a du a da tam kit ta. Ahi chu, society min po, document po, bangma hi po, ni thei ta lo tu ma. Bang le, ngaina nai po, i ti dem ti boi si di le. Te ho ki ta vin tin ti ta na ti. Ka tu kha na mai. Ni khan le dan ni in kal ta ko. Aw ni phai ko song le te na. Hung mai ni la ta mi ti. Hung chu kong nu mai. Ani. A bul um lai ka ti. Ni chun, ni ho ni chu, nai lo nai, ei lo nai, ei. Ti gual in pau na ding lo. A genthei sawt ta khan, enkawltute le a genthei sawt ta. Ka bate nu cha haw chun, mite, mi lem pen pen le, a nu damlo a le, kum kawm hi chun a nu nen le, zani khan, ram hung te hua nu nen le, a hung dung e gual in, a hung masa kin a hung te ti. Ti hoi ngaitua lo, Pathian lem guat Pathian. Kap le kap, kap hun tiu. Thugen tu na gen gual chun, na, ti sâng in, lungngaina ta nam la. Ni, pian ni sâng in thi ni chu, ti zaw, ti zaw. Ni te ni thiam pu. Thi ni ti ti. Da woi ka pu. Kap ding maw ni le le, ni thiam ta ni chun. Ka lo ding. Ni chun tin le. Kan sa ding, pu kan sa ding pau. Dang, ama hi, a nuam sa chawl dam ta. Ni chun, a kichawl in ta ziakin, ei ngaisa ma ma ing a, hun kawm ah leu chun um ziakin, tu'hin hung pang ding um ta pua. Hi, kipâk thu gen tai ti ti hi, hi man le ka doisakna ka um nang tung ka ziakin, hung khawmte le, i vaitunna kawm in keiman tawmcham pauchap man aw. Hallelujah. Van chung sâng tak um in, dang a lo ka Pa thiangtho, ka pi leh ka pu, ei pi lem ka pasal leh ka tunte a hung zui tho tak in Lalpa, mihing cha leh chate leh siamte haw hi ka pian ni pat cha in ka inkuan ding la na guatte haw hung zui tho tak in, lai tak ka pa ngei inle, a dam sung kumkhua hi, kum 94 lam ling ling hi, Lalpa, hi taksa Kanaan gam zotna hin hun a mang a, zan tak khan gâl zona pen pen te a zote tuni hin keima lai tak mi sia chai kimukhawmte a, keima le gamla pasang tai tung in, mu lo kei cha, a lungnatsa hing ta maleh, a mêlte haw ma thei kam ziakin, Pauchap Pathian, Dimapur khel lam Assam gam kiang ah kithethang in mun chuam chuam in, a chate haw, tute haw leh hung zing ta maleh tuni hin, Lalpa, hung kalsuan thei pua lote â ding le nangman a lungthim un thamuannate pe zaw inlang, dan ahilo, dan hilo kipâk ni tuni nangma chawlnina tungtawn in Lalpa, la thutiam, nangman ama â ding ah tuni la guat piak hi zaw ti hi hethiam theina nangman ei pe zel in la panpina ka hun kit ahi. Bangkim mi theitu ka Pa thiangtho Lalpa, khenkhatte'n zan tak pat sa in zan khawvak in nungak tangval nupi upate haw genthei tak mai hinkhua la mang tau a, zia haw chule Lalpa i mu khawlo ni ziak a buaina, amau leh ama nungzui dingtute ka hiu ti he zing kawm ah, Lalpa, dan hun phâk tak leh la van Jerusalem khawpi ah lim ah kimutua thei dingin ka lungthim ngaituana tu gen dingin la panpina ka hun kit hi. Lalpa, la kotu van gam ngaina la ka pa lungdamsa sung ah, kipâk thu gen pum ah ka don mawl tak maite ngaidam pe lo ti dingin ka Lalpa Jesu min ka don ahi. Amen. Ka vak gen leh, pastor la, phailam vang a khawk diak a, i gen thiam lo ahile le buai thei ahi ziakin, Pathian kiang ah ka la dot pen chu kei inkuan in le Ding de neng ang nai na. Ei kinaw, kei chu thim theilo in ka um a, kei chu a chate lak ah a panina ka hi, lei Ama hi mi lawting ahi dante haw hi, dam sun kumteu haw ei va umpi hi, kum 70, kum 60, kum 70, kum 80 a pha, ziak a kum 60 le Pathian dan in natna nei ah tak ah bei le ahi pua, chawnpha ta i hi, Pathian in ama hi ding pua a hi chu ahi tai ti chu het thei ahi ma ma ta. Zia gual ding ah hun pha, phat pha ei pia hi hun khawvel chuleh, tuni nikuate haw, zia gual a, zia seng hi i vak kisik gual a, zia haw hi ngaikhawkna zia hilo le chu vang, zia gual hi himlo hi ka vak gel gel kit a, keima lamkai a chate hi tu le naute hi hung theilo in, tam tak a umna lai ua a tu a chate haw hi sak le thang in Assam gam lam ah um, pawsalte hi ta le numei pani leh pawsal khat hi a bei ta hile le a zi a chate a um u, amau hi le hung theilo hi. Chuleh ama hin tu le cha le tam tak a nei a, a tusawn le tam tak a nei kitna lai a, taksa hile mi lawting, thagau lam ah le mi lawting tak um. Pawsal le pani hung theilo, um ahi. Ka gen va le, zia hi vak gen ve le aw lei tiu le tam in a, ken le ka din ma a chun ka gen ding tam tak ka nei a ahi. A mang zo ta, ka gen thei chan chu, zia chan chu hintin, i gen kil, i gen vante haw chu, Pathian in ei ngaidam intin, i gen khâkna sun sunte haw chu, Pathian in ei malsawm piak ta hen. Kei gen kil chan chu, chan chu hintin, kuale um. Le kimak pat ding ahi. Zia masang ah hin thugenna chuam chuam um ding ahi, ti chung sim thang ka tin, a pakhatna in hausa khawsung authority tawh kisai ah hun hung mang ding ahi. Zia zaw phat chuleh Zion Pau tawh pawlte'n hun hung mang zom kit intin uh. A zaw phat ahileh Pu Lunkhawpau a pute kha i um ahileh a la kiging dingin, a pute kha le hun hung kipe ding ahi. Tu'hin hausapu a hun vak pe ngal le hin a phan e. Le tuni hi, het taksa gual in, het taksa gual in, i pu i pau, i u, Ronkhawpau in ei la mual liansanna hin ama hi authority in le, member, ex member khat in la pang ziakin ama hi, kuan authority ten a kipuanat ziakin hun a vak kila. Zia ding ah chun a chanchin chawmchin cha hi vak gen ing ka tin, authority ah le khawsung ah pannate haw neu khat khat a um ziakin khawsung ah, ama activity haw hi vak gen ing ka tin, vak gen lang ing ka tin. Zia haw chu Pu Lonkhawpau hi authority member in kum 2000 a kipat in 18 chan a pang a, term li pang ding dan ahi. A ziakin a hat lo in kum 19 pat in ama hi authority lak in le meeting na vai in le a pan zaw tak lo ziakin ama thasâng a kila. Zia kipat ah chun ama hi authority ahina kipat in hai ta. Ahin, ama hi khawsung in, khawsung ah hin, tangkai ma ma zing u, ka mang lawk ma ma zing u. A ziak chu sa ât hile a thiam a, sa ât in ka mang u. Khawsung pumpi a hin sa that zosia in ah, bang hem, nêk bawlna sa that zosia lak hin, sa ât in ka pangsak u. Sa zek ti haw le ama hin a âtsak e. Zia dungzui chun khut thiam thil lam hile a thiam ma ma zing a, ama hi khawsung â dingin le ka chan nasa ma ma zing u. Leida sak ti haw, lawsak ti haw, ahiloleh duapsak ti, seng ti haw, seng zing seng vang ti haw, a sa khut thiam thil lam in le khawsung in ka lawkpi a. Khawsung bep hilo, khaw dang, khaw chuam chuam nasan in le hung order u. Ama hi company, factory khat dan in um ahi. Ahiziakin la, tu'hin khawsung in le kichan nasa ma ma ing a. Arthritis a pat ka lâk ua kipat hin ama hi ka pa dam lai a kipat in a kila hi, ka pa hi kum 2010 a vei hi, ama hi a upa pawl, khawsung a le upa pawl ahi. Ka pa bei zaw kipat vang in ama hi upa pen pen a hung hi ta. Tu'hin le khawsung ah upa pen pente lak in ama hi kawt ahi. Kum 2019 khan le kum 70 kipat a chung lamte advance Christmas ka mat lai khan le ama hi le a upa pen ahi ta. Tichun, ama activity hi khawsung ah hin jat chuam chuam a um a, khawsungte hin a chan nasa. Khu di chu tawh, khu kawm ing ka tin tu'hin, arthritis memberte kha hung unla, zia lam ah hin puan kuna vak nei le hin pan. I het tâksa gual un tuni hun a i la sûn uh Pu Lawlkhawpau hi keima pauchap pawlte lak ah a member khat uh leh a hotu khat uh, a lawi upa khat ahi ziakin tuni hun a hin a sûn ma ma ing u. Ama chungchâng ah hin hi thei dang bangma ka nei pua a. Ziak a chun ka lawi ka paite kha hung khawm unlang, pauchap pawlte haw zosia kha hung khawm unlang. Tu'hin thilpiakna puan kâng khat tawh bêl khat ah kigâl ding ka ti ua, i la dungzui in. Tu'hin ka lawite kha hung khawm ta leu chin phat a, a thu hung sim ing ka. In loving memorial of late Mister Lawlkhawpau, presented by Bulian Pauchap Pawl. Ka chairman u le ningkum a pat khan ama hat tak lo ziakin chairman ah ka lam ah chu kha ningkum a pat khan, ningkum a pat khan ka sâng u hi ama hi, ka lawi upau hi ama hi mi gunchu ma ma hi, a dam lai hi, mi gunchu ma ma hi, chuleh la hile, ka sak sin u leh lapi hi ka nei u. Ama'n a tel ding khat la chu ahileh, nangma thil lopi a lian uh ti kha a la doi pen pen ahi. Tuni hin la kisa talo hi, kei in le la thâkna'n sa ding pung ka chin u. Chule zia lo ah chun Malai Maltha ti kha le a la doi ahi, ka vak ka lawi ka ngainatnau ka vak nau ahi. Tu'hin tel ahi, hausapu ka mang tau ama hi a, lawi upa hi hat ta ko hi chun, a hat lai ni lo, kei pauchap pawlte, kei pauchap pawlte lak ah hin, tlawmngai tak ah i pan ding ka hi, a chung hin kipâk thu ka gen u. A hun la dingin vak ko ngal kit i le phan e. Tuni hun a hin eima doitialna thil ahi thei pua, khawvel gam khawsaina tawh kiton in Pathian program siam pen hi zia lai tak ah in neitupa, ka tupa chung in a tung ta. Eima doitialna hileh vang i ti gual hi i chung ah tung dingin doi um puai maleh Pathian program siam pen i chung ah tung ahi tak kha leh, eiman complain na ding ahiloleh thasiatna ding, muisiatna ding bangma um pua. Tuni hun a hin ka ngaitua phat leh, a in neitu lamte leng an vangsia ka sa, a in neitu lamte vangsiatna chung in Kei a pu vangsia ka kisa ma ma ing a. Taksa lamkai a chai leh, naupang cha hi ing leh leng an, mihing i chawn dan, i phung leh chang chia dan a hin, tuni hun a zia lai tak mun ah ei mual liamsan pa, ka tupa hi kei sâng in le upa zaw tham, a chate sâng le chapang zaw pen hi ing leh leng an, phung leh chang a kisui phat leh, nachang le khil khil a um gual in, ka tupa pen hi kei sâng a upa zaw leng an ka tupa hi ting ka tin chun, ama pianna pen hi, a nu pen hi, a min le a kizik tho program a, zia pen hi ka nite lak ah, ka pa kei u hung kipatna a ding ah, ka nite va hina chung ah, ka tute lak ah, kei pianpite chate haw chu ka tute hi puai ka tina thu lo ah, ka tute lak a ding ah, tu zia tak ah tuni hun ei beisan pa hi, a tawpna hi ta ka sûn ma ma ing a, ziang ta leng an, mihing ka sûn ei ti khel hi thei bangma nei pua, bangkim hi theitu Pathian ahi, Pathian nei hitin Pathian muang phot le hin, Pathian in i lampi ding ei guanggal piak ding hi. Zia na chung chung ah chun ka tupa hi, in a hung lai inle, zia hi a tui a tam, zia hi al ti a nêksak zaw ding le ka nei pua a, hi ziang ta leng an, pi leh pu a ngainatnate haw hi a sulang zing, a sulang zing a, pi leh pute hin tu leh chate kiang hin, zia cha hi la nêk ding, zia cha hi la dawn ding ti in leng an bangma ka la hi zo ngai pua, kisuan la um a, hi ziang ta leng an bangkim ah eimau ei puitu Pathian ahi, Pathian nei hitin Pathian dong kawm zel le hin Pathian in i lampi ei guanggal piak zel ding hina tawh kiton in, tuni hun ah zia lai tak ah, ei la mual liamsan ta ka tupa hi sûn pen ma ka sûn a, ziang ta leng an Pathian in i hin sung ah mihing hi a kipat ah i thi ding hun a la lem guat pen kha mihing in pumpêl thei hi pua. Zia dungzui chun kei leng an gam gamla tak ah um, eima doi dan dan a le khawsa ziang theilo, ahiloleh a sûn kâl a jan kâl leng an, vâklum leh ziang theilo khawsa, umna chutna chuam hina tawh kiton ah, a tung masa ding pen hi leng leng an a tung gei lawi pawl in ka pang a, zia na chung ah, mi tamtak kiphunkhawm u leng leng, a khawvel natna hu phalo leng vel kâl ate i doi gual a leng an, tu cha ta hen lang pi leh pu u leh nau ta leng kikawm tua theilo ah, tamtak um zing lai ua, hiti gual tiang ah hun pha leh phat pha, lusûnna ziak hi ta leng, lusûnna ziak hi ta leng an ti tiang ah kituak khawm thei nunte haw hi Pathian ei malsawmna hi ti het thei leh mu thei um a, a diak in zia lai tak ah tuni hun ah i sûn pau ka tupa pa hi, ka sûn ma ma ua, ka sûnna thu ka hung puang inla, keu a pute hin bangma sep zaw bawl zaw, choi zaw le ka nei pua a, hi ziang ta leng an, ka hi thei kham kham ua ka hi thei uh chu, ama chung ah ka hi tawpnau le hi ta'n tin puan, pute'n puna nei ka tin un, zia chu tuni hun ah ka tupa pau chungchâng ka hi thei um sun intin a dang hileh awl in, amau, ka tute dangte haw tawh kimu tuam ka tin thil umdan haw holim to zel ing ka tin, tuni hun a ding ah ka hi thei um sun chu, puan puna hun nei ka tin chu keu pute hun kisaina hi leh pha nei ka kipâk e. Tuni hun ah eima mihingte doitêlna hilo maleh Pathian vaihawmna i chung ah tung in, Pu Luankhawpau vuina program pan ding hi tau a, a masa'n Pathian thu ngaitha ngal zing tiu. Jesu'n a kiang in, Keima hi thawkitna leh hinna chu ka hi. Ei gingcha taphot chu thi maleu le hing zing in au. Chuleh, hing ah kei ei gingcha chu thi ngai ta pua'n au, zia chu la taksang em? a tia. Chun, Jesu'n a kiang in, Keima hi lampi leh thutak leh hinna chu ka hi. Keima chia lo chu kuama Pa kiang a tung ngai puau hi, a tia. Pauchap hitiu. Aw Lalpa, ka Pathian uh, ka mau ei pui ah tuni tiang ah ka inkhuateu ei veng ah ei umpitu, tuni hun ah Lalpa, mihingte'n ka doilo pen uh leh haksa ka sak pen uh thina ka insung uh hung tung maleh Lalpa, nangma'n program ka hung mat sungteu ei hung umpi inlang, ka thagau ah ei hung pawl ah, la thu leh la ka kipawlkhawmna zosiau nangma lopina leh kei ua ding ah thamuanna ahi thei ngeina dingin ei subuai thei. Program a ban a chia tha ngal i tin, thugenna ngaitha ngal dingin kisa i tin, inneite lam ah pat hun mangto ding i va ko ngal u le phan a. Tuni a inneite, nang ngaitua la zia lai tak in man in, khenkhatte nei mu khalo mai thei le hi. Ahivang tuni innei hung pang ka hi. A ziak chu, a helo kia din chomcha khat keima leh keima introduction bawl ka tin. Zia lai tak a tuni ei beisan uh, khenkhat â ding ah pu, khenkhat â ding pa, Gangti, ama hi kei â ding ah ka pa hi. Zia chun kei mun chuam in ka um a, ama zia lai tak hin a la um a, a chanchin zia program hin i hetsau hi, a bul pat sa su le nu, sau talo in ziakin a chawmlam thei pen ah hung gen guang ka tin. A bul pat sa su le hin Tonglawn a pat sa, Tum le Phai, Mawngnin Phai lai tak hung tung ngai ding ahi. Kisaisan i ti in, keima chawmlam thei pen ah hung gen guang ka tin, zia chun keima hiatna ding ka gen masa hi'ntin, a masa pen in, mihingte program siam hilo, Pathian siam program. Tuni hi a diak ah Pathian ni, a thu thiangtho kimatchâkna ding ni pen pen a, zia gual hin ama hin ei la kokhawm ta. Ei la kokhawmna hin khenkhatte program tamtakte insung i ta hen lang, eihaw zosia kha mimal in ka bûk thei lo ziakin, a masa pen in i Lalpau Jesu Khrista min in la bawnchau in ka khut ban phal in chibai ka hung bûk masa hi. Kipak um i ti mai tiu. Thugen tu le gen tak sa gual in, pian ni sâng ah thi ni hi lopi zaw hi i hetsau ahi. Zia chun tuni hi kipâk ding, lam ding, chop ding, la sak ding ti ahi hing ta maleh, i hun chia danteu, i gam leh gua chia danteu in ahi thei talo ziakin, tuni'n thi del dul in mang tau a, da um ma pen le hi kit ta. Zia chun a bang hileh khawvel chia dan dungzui chia mai lungawi mai hitiu in, kipâk hitiu in, dan hun mang lo in, hunteu mangcha leng ti hi ka nuam ah, a ziak chu keima a cha hi leng le, ka pa hi, kei le kham kham in, zia tak nai um lo in phai lam in ka va um a. Zing ta maleh, a kipatna hi neucha ka va gen nuam a. Tarik 28 June a khan ka hung a, ama damlo hi hilo in, i hetsau hi lai tak a, government in lampi siamna in a in uh hi a nawtkhâk in a pang a. Zia chu government patsa in panpina a mu a, in sak ding kha a la kiguanggal zing hile le lemchâng theilo in, ama hi a sak ding ngâk lai in a um pen a. Zia chun keima'n le hun ka mu thei pua, i le aw kâl in ti gual chun hung chia to zel in, a mang lam nasan in le in sak ding dan kha, dop daw ding, dop to ding, bang bang hem bawl ding kha gen ding ding a. Keimau gel dan ah chun, suk le hi hen, kawngkhâl lo pha leh sai tiu ti kha gelnau hi le, ka nu leh ka pa hi a ngâk la tau a, in le kilo zo a kilo manna di aw ti hi a kampau ahi. Zia chun ka het in kei le ka um thei ta pua. Phone ka het to zing ua, ka hung kalsuang a, tarik 28 ah ka hung kha, ama 28 ka hung tun ah chun a phai chu bangma tilo chu. Ahin, 29, 28 zan a patsa, hi tang khawsik a, a gawl a hung na, a awm a hung na tichun, a kikhu talua le hilo in, a aw hung tham in a um a. Pau, a pau kha lak sa zing. Ahileh zia kha khawsik kha hung damdawi hi dan dan in, ka piu a zia, ka naute hi tawh, in neite tu kawmnau hi, in kiphel ziak a, amau in ka pate, ka nute in kiphel ziak a, lai tak a tuteu, ka pate nu chan in a um kei u chu. Zia hile ngaitua chun, Pathian kiang ah, zia gual hun lai a hin Lalpa, nangma'n A thei ah chun in sak zaw tiang bêk ti hi ka dotna hi ahinla, nangma thu ahi ka la ti chu. Lalpa Jesu Khrista'n le Gethsemane huan ah a Pa kiang in a don a, nangma thu ahi ti gual ken le nangma thu thu hi ka ti dungzui in zan tâk in mun a program chu hung tunsak ta. A khawvel hinkhua hung beisak ta. Ahileh zan in kei le ka u'n Hawnglimphai in Pathian a hung phone a, zia chungchâng hile, kei ka hung dinna chungchâng hile ka u Hawnglimphai um ahi, Khausawng, ama'n keima hun ei piak ziak tuni hung ding thei ka hi. Zia ni chun le ka kipâk thu bang gen hilang ka u chung in, ahi chun keima'n thei dan dan in, i u hi, in neitu hina jal in ka hung gen hi. Ti gual ah chun, zia in phelna ziak lai tak ah tuteu, Robert-te nucha in um ka um u, bangkim zosia hi in sak zaw bêk hileh ka ti ziak un ahinla Pathian thu in Pathian in lemchâng a sak dungzui in a hun ei siampiak ta. Ut leu da le hin u tunin a sûn a zan in i mu lo, haksatna tamtak thuak in khawlai, khanglaite, nupi upate haw, taleh khenkhatte haw'n gim le chawl tak kawm in tuni Pathian ni i mang tau hi. Ziak a hin, eima ka ngaithâk tâk gual un hin mi poimaw ma ma khat ah ka la mat uh ahi. Ama hi kikhop lam, kihen lang, bang lam hitaleh, kochuam program mawngmawng hin poimaw ma ma khat ah a la pang zing sek ahi ziakin thawmhangna lian tak mai a kinei kochuam in, insung mite'n a sûn ban un kochuamte hinle ka sûn tak zet ui ti hi ka vak sulang nuam a. Kochuam member lak ah vangsiatna tuak a um ahi chun, a zalna ti dan in dangka 2000 a la kibawl sek a, hi hi tun hun pedok ing ka tin, ka piakdaw zaw phat leh pauchap piakna hun mang ing ka tin, zia chu kei hun zawna hi ing dingin, in neite a lemchâng pen pen in zia hi hun lâkpiak leu khan e. Hepina danglam ngailo ei puitu, ka biak uh leh ka bel uh Pathian hi, nangma neite ka hi ziak un, la min chawihoi in la kiang kipâk thu ka hun gen ui. Lung ei len ka thil chim thei puai, leilung ngaikhial gam saw, damlai lung ngai sumpi zing hi, pêl tang ka kana gam. Leilung ngai mitthi hul ta'n a, ka ka lai ni bei ta'n a. Aw Lalpa, mêl mu ka ngâk lai, aw bei mai ta lei. Koi zang aw na kha. Vak kai to te ma lam zang deu lo. Keu lam kai hung tol phei deu di aw. Nam kha le tol ngal te le. Ni lamkai kha kai keu. Ni lamkai khan kai keu. Kaina lam chu dik chu. Pathian thute hung sim in ka tin, ka sim zaw phat leh malzawlna gen in ka tin, zia chu thanmuan, thanmun ah i hun sung pan in sut kichai ding hiu. Bangkim hithei Pathian in zia i unau thagau lâk lem a kha ta. Ziakchun i Lalpa Jesu Khrista jal a kumtuang hinna chang ding a thawkitna kinepna chu det tak a tudet zing kawm in, zia i unau taksa hi lei chung ah, lei chu lei ah, leihui chu leihui ah i koi tau hi. I umnau lei a in hi suksiat himaleh van ah in khut a sak lo, kumtuang a um ding Pathian sak chu i nei ui, ngal ui, pausak i tiu. Leng tu kan beisei thak a ni. Chumi thleng thei tur chuan kan thlarau nunte inbuatsaih a, tun hun ah hian he thlan ko tlang aṭang hian van nun thlir thei turin min buatsaih ang che. Tun hun ah hian kan Lalpa Isua Khrista Pialgal gam nuam chu ka tun phet le, khawvel mangthai ding hi pawtsan ing ka. Aw hing lam tak Lung ei len ka thil chim thei puai, leilung ngaikhial gam saw. Damlai lung ngai sumpi zing hi, pêl tang ka kana gam. Leilung ngai mitthi hul ta'n a, ka ka lai ni bei ta'n a. Aw Lalpa, mêl mu ka ngâk lai, aw bei mai ta lei chim um. Kalvari tâng a ei tan ban, van gam kotkhâk a hong. Va en ta'n la aw ka thagau, la kumtuang gam a lang. Leilung ngai mitthi hul ta'n a, ka ka lai ni bei ta'n a. Aw Lalpa, mêl mu ka ngâk lai, aw bei mai ta lei chim um. Ka ka lai zan thim hi bei na, Jordan lui gâl a hin. Aw ka ngai ka limna pente, a len nau gam a hin. Leilung ngai mitthi hul ta'n a, ka ka lai ni bei ta'n a. Aw Lalpa, mêl mu ka ngâk lai, aw bei mai ta lei chim. A sawi hi lo ngaithla ila. Naupang te te ka hnenah han kaltir ula, hnar suh u. Pathian ram chu hetiang mite ta a ni si a, a tih kha. Kan chunga thil thleng reng reng hi Pathian min hriatpui loh engmah a awm lo va. He kan nau pawh hi khawvela nunte hmang tam lo turin Pathian hnenah chatuana awm hlen tawh turin Pathianin a hruai ta a ni. Chuvangin kan Lalpa Isua Krista zara chatuan nunna chang tura thawh leh beiseina chu nghet taka vuanin a taksa hi lei chhungah, lei chu leiah, vaivut chu vaivutah kan dah ta a ni. Kan awmna lei a in hi ṭhiat mah sela, vana in kuta sak loh chatuana awm tur Pathian hnen ata in nghet chu kan nei tih kan hre si a. I ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, nangin a min hmuh leh min hriat angin, mihring remruatna leh mihring duhzawngte, duhthusamte angin thil engkim hi thleng lo mah sela, Lalpa, i remruatna a lo thlen hian nangin min thlamuan a nih erawh chuan keini tan lawmna a thlen ṭhin. Lalpa, vawiinah pawh hian kan rawngbawlpui kan nau kan thlah liam lai hian kan duhthusam a ni hauh lo va, kan duhzawng a ni lo va, kan remruatna pawh a ni lo va, nangma remruatna zawk a ni a. Khawngaih takin kan hnenah nangin thu sawi chhunzawm la. He thihna thlan ko tlanga mittui nena Lalpa kan inthlah mek a, lungngai taka Lalpa kan inthlah liam lai hian nang kan hnenah awm la. Bethany khua a thlan ko tlanga, Lazara thlan ko tlanga ding Lal Isua kha kan hnenah Lalpa han ding la. Khawngaih takin kan hnenah nangin thu sawi chhunzawm ang che. Nangin min thlamuan la, min hruai la. Kan tawpna tur a ni lo tih hi Lalpa kan zavaiin min hriat nawn tir leh ang che. Kan hma lamah hian Lalpa, Khaw ropui tak mai chatuana kan nunna, kan awmna tur hmun chu nangin min buatsaih a. Chu hmunah chuan kan rawngbawlpui a lo kal hmasa mai chauh a ni a. Keini pawh chu hmuna thleng ve thei tur chuan min pui la. Kan hnenah nangin thu sawi la. Kan zavaia vawiina Thlânko tlânga lungngai taka inthlah liamte hi he khawvela kan hun a tawp hunah Jerusalem tharah, khawpui tharah chuan chibai thar inbûk a Lalpa nang